«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обработка. Таҙартыу. Обработка от коронавируса. Тажлы вирусҡа ҡаршы санитар таҙартыу. Обработка от коронавируса. Тажлы вирусҡа ҡаршы санитар таҙартыу. Территорию республиканской больницы обработали от коронавируса. Республика шифаханаһы биләмәһендә тажлы вирусҡа ҡаршы санитар таҙартыу үткәрҙеләр. Территорию республиканской больницы обработали от коронавируса. Республика шифаханаһы биләмәһендә тажлы вирусҡа ҡаршы санитар таҙартыу үткәрҙеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».